Mae rhaid i Lywodraeth Cymru weithredu ar fyrder yn mwyn sicrhau fod yna waith yn cael ei ddarparu ar gyfer pobl ifanc yma yn nifer Meirionnydd. Mae yna bethau eto nhw gychwyn arni yn syth bin megis prosiectau fel adeiladu tai cymdeithasol, ôl-ffitio tai, ond mae angen hefyd cydweithio efo'r colegau, chweched dosbarth ac yn y blaen mwyn gwneud yn siŵr fod yna brantisiaethau a llwybrau gwaith yn cael eu cynnig yn syth bin.